次は日暮里、お出口は左側です。常磐線、京成線と日暮里舎人ライナーはお乗り換えです。The next station is 日暮里 JY7. The doors on the left side will open. Please change it for the Joban line, the Keisei line, and the Nippori Toneri liner. マジで知り合いない